Of course ci kuäär a na dee jiök bɛ a nɔn wiaa ko̱r. Kä ci kuäär dee wä ko̱r. Tɔ̱tɔ̱ ŋäc kɔn ci kɛn lat kɛ. Cuanɛ moc kɛ ca̱a̱p ti kɔ̱kiɛn. Ɛ la mi lat kɛ jɛn ɛ liɛŋ ja gɔaa liɛp lɛp ji̱thkun ɛn bi raar rɔ moc mi gɔɔrɔ kä gec kä ci liŋ bɛ gɔaa kɛ ji̱. Bi cu lɛt kɛ lat ɛ go̱o̱r mɔ. Mi latkɛ ɣöö kua̱r ɛ kɛn na jak na ja dual köl a kɛn a kɛɛp yɔn ci duɔ̱ɔ̱r ci nuäärä wee jiɛc kɛ ro̱o̱diɛn mi latkɛ kɛ bikɛ wee kɛn a nikɛ liɛŋdiɛn ɛ bikɛ na kɛɛp bi kɛn a lath thi̱ji̱n i̱ cia ben waŋ kumä kä jäl bɛ̈rɛ kɛ kudiɛn ca kɛɛp ɛ nɛɛkiɛn. Cieŋ pan ni cɛ yi tuɔɔk thiaŋ mëë thuɔɔk ruac kɛ gua̱a̱th tɔt. Cu yi päl ɣöö ci Tut Jɔak cɛ na lɛ jak tëë nɛy ti go̱r kɛ jiɛ Gambɛl tëë kɛ bɛl mi go̱o̱r na jiök kua̱r kɛ bɛl ni kap na. Kä ca kä pay näk nɛ kɔn kua̱r na lɛ wä kap kɛ kui̱ ŋuk kä ka̱n bɛr yɛ näk na ka̱n kɛ kɛp. Mɛn dɔ̱diɛn jɛn ɛ Tɔn Mɛjɛr, Tɔn Mɛjɛr raan ca̱r mi lɛni ca̱r. La lat ɛ ɣöö bɛ guic ni ca̱r, ca̱r ti jiɛk, ca̱r ti jiɛk tin thil ŋa̱t ca̱r ka̱n bä ka thual bä kɛ lat. Ɛŋu wi̱i̱ naŋ security? Kä mi raan security nak kɛ na̱a̱cdi ba thɔr biɛl wä näk dee duɔ̱p kɛn ji̱ kɛn käp. Kɛn kua̱r kɛ bɛl ni bɛr nööpit kap na nɛy di na näk tɔ. So nɔmɔ jɛl a wi̱i̱ näk kual guic ɔ riɛk tëëk ɛ gaat kɔn. Kä cɛ jɔɔc ɛ dee yɛn ɣöö mëë ca lat ɛ tuut mëë thuɔ̱k. Cɛ jɔɔc ɛ teny ɛn ɣöö kɛn mɛt gual na näk, gual na näk kɛ yio̱w kɛ la kua life kua exchange mɔc kɛ yio̱w bi na kulɛ jiɛn ba na kulɛ ɣöö näk la kɛn a ŋäc ba na näk kɛn lia̱a̱n bɛn. Kömi ci kɛn a ŋäc inɔ ji̱ raan. Ɛ ji̱n kuäär. Mi ca na näk dee duɔ̱ɔ̱p pa̱ny dee na ku näk köö ci jäl yɛn thɔr biɛl kɛ. Cuc bi kɛn lɛt kɛ na kɛ gör kɛ nɛy ti näk na. Ci kɛ na gör ɛ kɛn wul na jiök tɔ̱ wiaa nak kɛ na. Ji̱n ɛŋu ci biɛt kɛ bär. Ɛn kun nuɔ̱ɔ̱r ko̱r kap mi go̱o̱r ɛ thil mi naŋ thi̱n. Ɛ? Duŋdi̱i̱t ni cɔal duŋdi̱i̱t ŋa̱t mɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ mɛ kua̱c mɛ lät muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱ la na ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ comment. Thil luɔ̱ɔ̱ni kä cɛ rɔ lɛl ɛ bar cɛ wä bar bä bar ya gar. Cäŋ wëë kä New Land te dee wä bar ni kä dee wä näk ni. Ɛ kac baŋ nyiŋ ti lät ɛn gua̱a̱ mɛ ca tuk ɛ cie mi nyɛl kä ŋa̱t kä forum. Wi̱i̱ ɛ cɛ ŋi̱i̱c i̱ ca tuk kä nyiŋ ti jiɛk ɛ lät ti. Dee wä lɛ kɛn ɛ tuk dee kä ci rɔ lɛl ni wä ci ji̱ nuɔ̱ɔ̱r kulɛ ben lɛl ni wä nyiŋ nuɔ̱ɔ̱r. Mɛ ci tek nyiŋkun yɛn bär. Ɛ jɛn ala kɛn nuɔɔrä ta̱a̱ bit kɛ bär mɛ lo̱k bär ɣöö la̱t kɛ ŋa̱t mɔ mɛ lo̱k bär ɣöö lɛl kɛ kap kɛ naan ni näk naaw. Kä ku kɛn criminal ku kɛn kɛ fan dɔɔr. So jɛn ta̱a̱ di bit kɛ ji̱n gat nuɔɔrä ci criminal dee fan pa̱ny mi ci jek ɛn ɣöö lɛt ni thuɔ̱k ba di biɛt kɛ ɣöö thuɔ̱k ca lo̱k. Kɛ ɣöö duŋ nhɔk thuɔ̱k kɛn inäk na dee kɛ jek ni inäk na dho̱rkiɛn ka̱n rɛɛk. Cik thil a mi te dɔɔr raan dɔaar ja wild person ja thin wild human being mi te dɔɔr ja wini the country mi dhi yɛn jek raan dɔaar mi cɔal kɛ raan dɔaar mɛn te ley dɔaar. Mi ciɛŋ ni dɔɔr ci bi wi̱c ku nath dee jek ni. Ɛ kac tekɛ ni ji̱ Gambɛl tekɛ kä Abuɔl ŋuc ci kɛn kuäär Abuɔl kɛp bɛ nɛy ti näk na bä lɛl kɛn kuäär a kat. So päl kɛn ɛ kɛ tet ku kɛn kɛ fɛn dɔɔr in thɔŋ kä ɣöö nɛmɛ ɛ dundun yɔn cia raan näk cia nuɔr näk bay muɔ yio̱w ni pa̱nykiɛn official in te rɛɛk. So ji̱ nuɔr kur la jiɛ ji̱ di bi nɛy ti näk na kɛ tet bi kɛn kulɛ jak wä käp nɛɛkun kä ci kɛn nɛɛkiɛn käp. Nɔmɔ jɛn ɛ bɛl kɛ ji̱ yɛn kua̱r kä ca wä päl kɛ ɣöö thuɔ̱k. Ala bär mɛn yɛrkä mɛni duŋdi̱i̱t ni buɔlɔ mɛn joc gua̱ndɔɔŋnikiɛn kä jɔc yiɛr ŋɔa ciaŋ jiɛk kɛ kui̱c kɛn ŋɔak. Lakin nyuur kɛl a nuɔ̱ɔ̱r bikɛ na luc bikɛ na ciaŋ thi̱n bikɛ ti jiɛk lat i̱ yɔc ciaŋ kɛl wä nuɔ̱ɔ̱r kɛc kä kɛl ba yɔ bikɛ yɔ wee yɔɔt kɛ wuɔ̱ɔ̱r ba yɔ joc bikɛ rɔ yɔ woc muun ca joc ni ɛ muun la dunia ni jiɛn kɛ ciaŋ jiɛk ti lät kɛn. Kɛ history nɔmɔ ŋa̱c jɛ ŋa̱ kui̱c ɛmɔ guäth in cikɛ jiɛn thi̱n kɛ diaal cakɛ mɛn tuɔk duɔ̱ɔ̱r i̱ bär kuat näk i̱ ba cu joc. Kä rɔ a joc kärɔ kɛ bikɛ nyuur kɛ na lo̱k kɛn ɔ nyuur kɛ smoothly bikɛ raan näk bikɛ na luc bikɛ na luc cäŋ in a pɛl in nuɔ̱ɔ̱r ɛ ŋa̱c ɛ nɛy ti gulɛ näk bär. Kä maar kɛ na bi ko̱r di̱i̱t cu ben ko̱r di̱i̱t mɔ i̱ kɛn ben luaŋ kä nɛy pɔl thar in thiak wuɔ̱ɔ̱r in bikɛ rɔ yo̱ bar. Bi mun lɔ duɔth. Ɛ jɛn ta̱a̱ yɛ juɔc ɛ ŋuaap wi̱i̱ kiɛɛr ɛ thi̱n ɛ däp kɛ rɛc thi̱n ɛ mɛmɛ cikɛ ben ɛ ŋa̱t. The same to mɛ lät kɛn ɛ Gambɛl bɛ ŋa̱a̱m bi ɛ Gambɛl päl. Kɛ ba juɔc thi̱n cäŋ bi nuɔ̱ɔ̱r kɛc thilɛ ko̱r nuɔ̱ɔ̱r bi kɛn luak bi ro̱diɛn bar thi̱n. So kɛ nɛy ti cua̱th cua̱th thil luɔt kɛ nɔnɔ yɛn ji̱ kumɛ ciar dee mat thi̱n ɛ dee yɛn ku la wee käp yɛn a kä ci nɛɛkiɛn ci kɛn a käp latdɛ kɛ latdɛ lät nɛɛkiɛn ɔ. Mɛ bit kɛ jɛ mɛ yɛn bit. Ji̱ raan wä bit i̱ biɛt i̱ ci ta̱a̱m bit kɛ raan ŋut dee ben kɛp mɔ federal kɛp mi kap jɛ ŋu yi wä thiec jɛn bi wä lar man kap kɛ ŋu ca nɛn cä raan näk. Kua ca nɛn ruac yɛn na wiaa nak na nɛn ti wi̱c. Kä ji̱n puɔ̱ny ji̱n buɔ̱ny mi nak ji̱n tämɛ kua nɛ wiaa nak la na wiaa nak ŋa̱t dee kɛn in na kɛc nɛ nak nɛ kɛn ɛ ci kɛn ko̱r nɔ. So ko̱r ɛmɔ ci lɛ nɛ kɔn ji̱ kumɛ wanɛ cɛ dhalä nɛ ko̱r nak na ni ciaŋ lueek nɛ bär ci nɛ lɛ ɣɔn nɛ lɛ nɛ ci nɛ la luaŋ. Wa wurɛ nɛ kun duŋ di̱i̱t. Wurɛ ciɛ ram mi thil luɔt ci ji̱. Bɛr ci yiëth a katdä kɛn ciɛ muɔɔr in kɔn la ŋɔɔc nɛ ɛ wuɔr i̱ kɛn nyuur kɔn kɛn wi̱c jiɛn i̱ gɔaa nɛ yiëth ka a katdä nɛ ɛ joc wa nɛ ŋak ni ka a buɔl i̱ nɛ a buɔl dee dak. Cu car dɔ̱ lat ni ti nyuɔn nyuɔn thil luɔt bɛr ŋa̱c kɛ kɛ i̱ bɛr raan ɛn ɣöö cikɛ ji̱ köön nɛ i̱ thil luɔt. Ti la ben cuɛɛŋ i̱ duɔ̱ɔ̱r yɔc i̱ kɛ na nɛn bikɛ rɔ bar. Thilɛ yɛ luɔt. So cua disturb. Wä rɔɔdu kä ŋa̱t dä. Cɛn buɔc gör ti mɛn ti thil luɔt. Kä forum dä. Kɛn bär mɛ lät kɛnɛ lat the same thing mɛ lät kɛnɛ. Ɛ jɛn ɛ bɛl nɛy. Kä yɛn nɛy ti kɔn ɣɔr kua̱r ti ca dee bɛl. Bɛl ɣän ni kɛ ɣöö kɛn ɛŋu la kɛn ji̱ security kɛn diaal mi ci Nuäär jiɛc i̱ cuɔl kɛn du. Kɛ ɣöö Nuäär ci kɛn rɔ kɔc jiɛc. I̱ tëë mi ba lat kä bär. La kɛn wi̱i̱ a cuɔl mi a lat bär. Jɛn bikɛ kul ti cuŋ mi nɛy a nɛy kɛn näk bikɛ kul duɔ̱ɔ̱r kul lo̱k. Mi ca wä näk ram mi tekɛ family mi thuɔ̱k. So ta̱a̱ bit kɛ bär jɛn dia bit kɛ ŋɔ. Ɛ nyɔk ŋɔak lat ɣän ni nhiamdiɛn la bär ka jäk kä social media guic kɛn kɛ waŋdiɛn. Kä duŋ Nuäär la duɔ̱ɔ̱r jäk ɔ tɛ jäk Nuäär duɔ̱ɔ̱r ba bär näk run ni kɛn ŋa̱t nɔmɔ dee käp ɛ kɛn. Ɛŋu i̱ kɛn bär jäk ɔ bär tekɛ media. Ɛŋu i̱ kɛn go̱r kɛ tëë nɔmɔ ba raan ɔ käp ram ɛn jäk ŋɔak. So nɔmɔ ɛ jɛɛn ɛ daan ɛn yɛn nɛy ti ɣɔr kua̱r ɛ jɛɛn ɛ la yɛ kua̱r in nɔmɔ. Mɛ la the main thing ɛn look lɔ̱ŋ kä kua̱r ɛ kɔn Nuäärä mɛ lo̱k kɔn kä kua̱r Nuäärä. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö kɛn kä politic lɛt kɛ la poor politician la kɛ villages. Cakɛ kɛ kä ba raan cɛ kɛ ji̱i̱diɛn ba kɛ ba yiɛn kɛ baŋ. Ram mi ca ŋa̱c bum bi kɛn man rɔ man rɔ bɛr la bikɛ raan diɛn mɔ bi kɛn gɔny kɛɛl kɛ bɛr ba raan woc cɛ mɛ cikɛ nɛy diaal buɔ̱m buɔ̱m yi kɛn kɛ joc kä Gambɛl cikɛ dɔ̱ŋ kɛn kɛn buɔc kä ro̱o̱diɛn. Kua na lɔ yak kä tet kɛ diɛn. Köl kɛn ro̱o̱diɛn. La liŋ nɔ ɛ gat duŋ bär cɛ kua̱r thuɔk puc ga gat duŋ bär cɛ kua̱r thuɔk puc kä wa mi na thuɔk na näk. Ma mëë kɛn ku pal ci kɛn lɛ la lar. La liŋ ɛ ca na wä näk ca gat ma ya na wä näk na gat ma ca luaŋ köör na mi jɛl kɛn. Yɛn mi lo̱k yɛn wä jäl na ŋu cia thɔr biɛl käp cuɔ̱ŋ dee yɛn ba̱nh wä woc dee yɛn kɛ jiöth thee ram jäl. Köör yɛn ji̱ kuumɛ lar jɛ thee ram jäl bia thɔr biɛl bi kam mɔ bɛ yɛ thee ram wä mi bä mɛ bär ci raan bi lɛ wä thin bi thɔr biɛl wi̱i̱ cuɔ̱ŋ bi nɛy ti kui̱ bikɛ ŋak kui̱ mɛ mɛ gɔaa mɔ. Bi nɛy ti kui̱ mi bikɛ cuɔ̱ŋ ŋak kui̱ mi. Ɛŋu cia lɛl kä mi ŋäc yɛn ɛ cɛ gɔaa dee na jal köö kam mi ŋäc yɛn ɛ jal kɛ. Dee jal kulɛ bɛl ɛ dee. Ram kɛl bee tëë raan mi te duel wal ram kɛl no̱o̱ŋ ram no̱o̱ŋ duel wal. Tha̱a̱ŋ nath cikɛ thɔɔk duel wal näk bath kɛ loc kɛ wi̱c kä warda gua̱a̱n ciɛŋ kɛn. Jäl na every day. Köö tɔɔn ba ŋa̱k wun go̱r thi̱n kä gua̱a̱ mi jɛn gua̱a̱th in te all the farm things, agricultural thing. Ɣɔk kɛn ŋa̱t ka warda ni kɛn bɛl. So jal jɛn kam mɔ all the time. Kä yɛn panykun la raan rɔ a thiec ɛn ɣöö ɛn nɛmɛ bɛ kulɛ guur di ben dun a jal nɔ kɛ convoy ma bi generation diaal thɔɔk kua la car ni yɛn a jal nɔ kɛ convoy yio̱o̱k ɛ cam cɛŋ kɛl dɔ̱ bɛl te ram bi luɔ̱ŋ mi ci ŋäc jɛ ci bi luɔ̱ŋ wi̱i̱th kuäär kɛ di bi lar ben ɛ kuäär. Köön te ca ɣac kuany raan dhɔr raan bä kä jɛ bɛ na bɛ tiath göörä kuäär kä bi wä thil luɔt yɔn ci wä thil bi wä thil mi luɔ̱ŋ. Ku yɛn lɛ ca ram bi lat ŋa mi cikɛ yɛn. Kɛ ŋa dee ku bɛlɛ mi nakä na kä ti yɛn wi̱i̱ kɔam kuäär kä nakä na ni kä public road ni nhiam kumɛ jäl kɛ kɛl kɛ kɔ a näk mɛ kua na näk ni kä convoy. Mi ti federal thin guiy jɛ waŋdɛ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ dee kulɛ kɛn ca bɛl dee bɛl ŋa kä yɛn nɛy di kɔn in ɣɔr kua̱r dee kulɛ bɛl ŋa. Ram mi dee ku bɛl lar jɛn mɛn dee kumɛ wä jiök i̱ nɛy ti na kä baŋ ram mi dee kɛn ci na ram mi kɛm na. Mɛn kun a lɛ pen ko̱r ɛ ŋa kɛ kum. Kɛ yɔ wa cuɔl duɔl ɛ cua duɔl rɛɛ kä bɛr näk kɛ naan ji̱ rɛɛk ni ji̱ Gambɛl. Kä te nɛɛkiɛn thi̱n lɛt kɛ kɛɛl kɛ yi. So mi ca raan dhil näk ɛn guay a raan jek thi̱n dee raan näk. Kɛ kɛn ɛ te ji̱ rɛɛk kɛ näk na dɔɔr. Ca dee nyuɔr guay ca thɔr duec thi̱n, ca nyuɔr guay a thɔr duec thi̱n, ɛ wä raan ben thi̱n banɛ ŋa̱c jɛ ram näk na an ba cu näk. Ɛ kɛn the same bär cɛ mɛ näk kɛn nɛ na bä mɛ mɛn mɛ gaat duŋdiɛn jal kɛ jal in tha̱a̱ŋ na bäkɛ näk South Sudan kɛ border. Dɔ̱ bä raan ka ko̱o̱p bä raan kä Pagak bee la bä lan dun bä lat bä loc jɔk bä raan kä Nasir kä näk kɛn kɛ ci kɛn ka identify ni ɣöö kɛ nɛy ti bä gua̱a̱r dɔ̱diɛn kä country dɔ̱. Pek kɛn kɛ ɣöö kɛ nuɔɔrä. The same mi ca bar dhil jek rɛɛk dee näk. A wi̱ni dee na ku näk thi̱n gua̱n cia rial kɛ pul in ba wä mac in ba na bɛr wä jek thi̱n. A ci ma ɣöö dee ram a duun da lät gua̱n ci mak thi̱n ti thi̱n kä ti duun kä Iran in bi ci raan näk. So yɛn tin diaal in latkɛ gua̱a̱ Gambɛl tekɛ puɔ̱nydun. Kä pa̱nykun bä cia jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö kɛn yɛn i̱ näk na la pa̱nykun. Näk yɛn na kɛ yio̱w kɛ mɔc ɛ yio̱w bär. Mi go̱r in ɣöö banɛ gɔw wä yɛ tetdun kä mi cɛ dhal ɛn politic nyuɔr ɛ bit raan bit kɛ biɛt. Nɛ lɛt bɛr mɛ cua ram mi nuäär mi ci mi cu raan cua käp. Bia cu lɔr bi nuäär ko̱r cu thɔl ŋäc kɛn ɛ thil ram kɛp na. Raan ca threat kɛ yɛ ba jiök wër bɛ ŋɔcni bɛ te nhiam. Mɛn dɔ̱diɛn dee lar yɛ nuäärɛ ɣöö yɛn tëë mi banɛ lat ci mi lat yɛ lat nɛ ti ci kɛn bi lueŋ kuän la gua̱nda lueŋ ya näk. Ram mi wä raan ɛ go̱r mi wä tekä wä go̱r gat nuäärä mi ci dun col. A ŋa̱c kɛ puɔ̱nydɛ gɔaa ba go̱r i̱ yɔn kan jiäk thilɛ gua̱a̱c jiäk jɛ dɔ̱ rɔ kal kɛ kum ba ji̱ dhuaar kɛ ji̱ dhuaar ɛn ca cɛ bi luaŋ gam. Ba ji̱ dhuaar ba raan lät kä duɔ̱ɔ̱r thi̱n yɛn ciek bɛ bɛc kulɛ jiäk. Köömɛ naŋ na köö bi raan cuɔ̱ŋ ni näk na jɛn ɣöö ji̱ nɛɛk na. Ɣöö bi gɔl kä ɣöö gɔlkiɛn kui̱ yiëër ji̱ bär. Bi kɛn ci wä te wi̱ni la ji̱ tɛɛr. Ɛ gɔlkiɛn i̱ te ji̱ nath gua̱a̱mɛ gaŋ ɛ gɔlkiɛn kä laar kɛn ɛ cua i̱ cua yɛ nak ɛ kɛl kɛɛli ɛ nɛy kɔk yɛ. Cua hak ɛ kua na bɛn ɛ kap kɛn ɛ baaŋ i̱ tëë nɛy ti kua suspect kä kɛ bɛl ni nɛy ti kulɛ wi̱i̱n ɛ kɛn wee a ciɛ mandiɛn näk ti thil mi kɛn ɛ la. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ti jiɛk. Bɛr ti la kɛn ka lɛt kɛn ti cɛn tɔ̱tɔ̱ la kɛn mi jiɛk kok thi̱n mëë dan ilɛt kɛn ka kok la kɛn lɔw näk ba päl bikɛ lɔw näk ba päl dhua̱t kɛ. Mëë ci lɔw kɛ yɛ ya joc jɛn päl in ka kok mɛ wal. Ci kɛn bi loc thi̱n jɛn i̱ kɛn loc kɛn thi̱n cɛŋ ya nyɔk näk ta i̱ biɛl lik ci thɔn a ŋa̱t mëë la ruac in guam i̱ wëë lik cɛ riɛt dee nyɔk. Kö i̱ kɛn wä nɛn mëë te ra kööbä waŋdiɛn naŋ kä mɛn nɛy ti commissioner duun di̱t duran nyuur kɛ thil ruac bär. I̱ wa a kööbä luɔc thi̱n ca cu wä näk ni ram mi ci dɔŋ dee dun a duŋ dɔŋ mi ŋäc ŋɔak dee dun ya nyuur gua̱a̱r mi tëë thi̱n tëë ni gua̱a̱r gua̱a̱r mi tëë thi̱n i̱ naŋ jɛ thi̱n yat jɛ gua̱a̱r mi gɔaa. Wa naŋ i̱ tëë wec i̱ wëë luɔc thi̱n kä ŋa̱t i̱. Ɛ jɛn kac bär kööl a kɛn duɔ̱ɔ̱r lɛl kɛn mëë la ka cɔal kɛ dhɔl kɛ jɛ ɣöö lɔcdiɛn lɔc dhɔl kɛ kööl a kɛn duɔ̱ɔ̱r lɛl mi thil luɔt bi kɛn lɛl i̱ thuɔ̱k i̱ yɔ bikɛ yo̱o̱ riŋ bikɛ rɔ yo̱o̱ bat dɔɔr yɔ in ko̱r ɔ ben köö i̱ kɛn ko̱r rut. So kɛn nɛy tɔ̱ cikɛ nɛy dee na mpɔrɛ dee na kɛn a lat jiɛk kɛ nɛy thil luɔt. Ko̱r mi tɛɛr kɛn ɛ jɔk nath kɛ jɔk kumɛ kɛ jɔk kumɛ jɛn wee ca ma yɔt cikɛ rɔ kar kɛ kumɛ ca ma yɔt cikɛ kumɛ nööŋ nhiam. Ci kɛn dee ben kɛ nuɔɔri bikɛ te ni̱n da̱a̱r ɔ ku yiëth nuɔɔrä ŋuan nuɔɔrä nɔ dee da̱k a ro̱l yɛn mɔ kɛ liw wänɛ bär a. Kɛ thilɛ kɛ luɔt bar dee nuɔɔr lip. Dee nuɔɔr ku lip ni. Kä liɛpdiɛn kɛ na ni kɛ ɣöö ci kɛn nɛ kɔn kulɛ puɔt ku kɛn nɛ kɔn la jiök wiaa kapɛ na kä wee mi näk kɛ na jɛn ta̱a̱n la ko̱riɛn. So ɛn dee lar yɛn ɣöö kɛn bär cuanɛ kɛ päl ɣöö bikɛ nyieth bikɛ cop kä state ti ci tuakɛn kɔn nɛy ri la jukic banɛ lat kɛ. A lat kɛ kɛ walɛ ba thuk mi lo̱k kɛn ɣöö bikɛ nyuur kɛ Itaŋ mal ba Itaŋ ba dhil lɛ pret bikɛ rɔ woc thi̱n bikɛ kɛn wee wä. Mi ci kɛn mi nyuur mal bikɛ rɔ̱diɛn pal piny kɛ ɣöö bɛr Itaŋ kɛn näk na tɔ̱ ka kat kɛn näk na tɔ̱ ka Mazuria. Kɛ kɛn ɛ thiek na ca ba̱ny jɔk wanɛ ti bɛr wa go̱o̱th nhiam kɛ ɣöö kɛn nɛ kɛn näk na tɔ̱. So ba dhil lat kɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r mi a tuɔɔk gua̱a̱r diɛn ba ram a jek thiak ba lat kä jɛ. Ɛnɔ ba lat kä jɛ. Nɔmɔ bia lat kä tɛr. Go̱o̱r ɣöö bɛ thil lɔaac bɛ päl. La raan mi ti̱i̱ kɛ tɛr bi dhil thil lɔaac, bi thil lɔaac bi woc. Ci raan wä päl. Mɛni nɛy la rɔ social media wanɛ ti kɛ ji̱ tɛr raan ca wä päl tɛr raan gaar mi a nɛn thiak ba ŋa̱c ɛn ɣöö naŋ ni lääri. Kɛn ti la ruac tɔ köö ti naath thi̱n gaat nyiet kɛ bɛr i̱ wal ti rɔ bi ri̱t yi̱k kɛn baŋ i̱ ɛ i̱ ben a bar. Ta̱a̱ nɛn ɛ i̱ cä loc kä bar i̱ dɔɔk bɛr nuɔ̱ɔ̱r puɔt bɛr dee kɛ nuɔ̱ɔ̱r mi puɔt. Ci ɛ kac baaŋ ci bi luc ni kɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ lo̱k iti bɛr dee kɛ nuɔ̱ɔ̱r kulɛ puɔt dee kɛn jɛn. Kua ji̱n bi kumɛ te thi̱n ciaŋ i̱ gaŋ kɛ gaŋ kɛ ku kɛn a lɛl cɛ bi ŋɔaŋ bɛ te gua̱a̱ bi kumɛ ŋɔaŋ thi̱n bɛ te gua̱a̱ bi nuɔ̱ɔ̱r kɛc ba riöm mɛ kumɛ bi kumɛ rɔɔd bar rɔ woc. Kɛ nuɔ̱ɔ̱r mi ɛ duɔl lo̱k ɛ pul. Thil ram la cuŋ nhiam dɛ kɛn ti diaal ti mɛni kɛn buny tekɛ luɔt. Bikɛ rɔ bar mi wä nuɔ̱ɔ̱rä wä gaak ci mëëdan i̱ nuɔ̱ɔ̱rä gaak kä Makɔt mëë ca ret kɛn Makɛlɛ kɛ. Cu duundiɛn ɣöth ɛ jäl tha̱a̱n in a kum jäl kɛ ni kɛ thɔr biɛl a thɔr biɛl wi̱cdiɛn kum a cam lo̱k kɛn wä nɛn a kɛ dec ni ɣöth. Kual kɛ rɔɔdiɛn kɛn kɛ luɔc pɛm dɔŋ mɛ wal. Duundɛ ɣöö nuäär ram mi gɔaa cä mal kɛc ji̱ Kuoth ilɛl ram mi ŋäc power. La mi jiääk la liip bɛ thi̱i̱ŋ bi raan ŋa̱r in gua̱a̱m lɛt ɛ ti jiääk. Kɔn go̱o̱rɛ jɛ kɔn den rɔ dhil la thuɔ̱k. La nɛ kɔn la thuɔ̱k cikɛ fail. Kä fail in fail kɛ ɣöö nɛy ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n thil luɔ̱nɛ kɛn buɔɔc kɛn can ku lath nhiam tɔ̱ kɛn ca ku lɛl ɔ la ji̱ ŋa̱r kɛ especially ji̱ luɔ̱m. Ram mi gua̱n luɔm jɛn kun a la jek pɛth bɛ na tiath wi̱i̱ni bɛ wee yɛn kuäär dee yɛ lel ni mɛn bɛ ka̱c ni wä ka̱c kɛ wä pɛl thok bi run ya kam duɔ̱ɔ̱r ya biɛt gua̱a̱k kuan cam ni kuan nakä na. Kɛ wä can kɛ pal wec ci wec cɛ jiɛɛk ci nɛy tëë kɔn ila kuäär kuany ram ŋa̱c kɛ bi duɔ̱ɔ̱r lat mi la thuɔ̱k ram mi gua̱n thok ram ca dee threat bi ŋɛɛny. Ca pɛl ci kueny wä kɛ wä ram mi ci mal ben kɛ yio̱w ci buɔy rɛy duɔl yio̱w. Raar a dul yio̱w ti ŋuan kɛ wä ci kuän kuäär jɛ la business bi ŋɔac dee wec bi na gup wä kɛ bɛl ni ba yɛ wä nööŋ i̱ ji̱n gat ɛn ba nööŋ kä ŋa̱t. Kɛn ku yi̱i̱ti nhiam nath. Nakä na nhiamdiɛn bɛr kä thilɛ mi lot kɛn. Ɛ jɛn dual kɛn ta̱a̱ köö thilɛ thuɔ̱k ji̱ miɛth. Car jɛ yɔ ji̱n ruac i̱ bum gu bi kuän luth. Köö i̱ kär päl ci kɛn kum lɛl ɛ kum bɛr te a thɔr ti mi ci gaak in bar ba i̱ woc. Bɛr te thil luɔt ca nööŋ nhial i̱ bɛr ben lɛl bɛr i̱ la lak ni thɔr biɛl kä kɔc ni wa̱a̱r kä lithro ni ŋa̱t kä Gambel thɛr kɔn di kɔn. Ci bɛr wee ko̱k i̱ ci ka tɔr ɣɔn la ran wee nööŋ ba ben cleaner ma ba ŋa̱a̱m ba ram bi te maktaba kɛn diaal ri̱wdiɛn kɛn diaal gɔ̱r kɛ ŋa̱t gɔ̱r kɛ forjet. Mëë ca wee lɛl kɛ certificate ni gua certificate ni wa scan. Ci ri̱wdiɛn ci a jɛn i̱ lo̱k kɛn ɛ jɛ kuak scan kɛ mëë ca cu tok mëë kɛn ŋa̱c ci Gatluak Tut ci certificate gua cu dual kɛ kɛn diaal kɛ forjet kɛ li̱w. Kɛ ci kɛn bar thilɛ commitment lo̱k mi lätdɛ kɛ long time ci kɛn gɔ̱a̱r luaŋ fail kɛ duel gɔ̱rä. Grade 8 cɛ kɛ dhal lɔŋ kɛ run dee kɔn mëë ŋot grade 8 kɛ buɔ̱m kɛn wiaa tɛm nɛ kɛ tëëdi. Mɛ mëë tha̱a̱ŋ den tɛm grade 10 kɛ tëëdi tha̱a̱ŋ den kɛ tɛm mɛn grade 12 bi cu wä university kɛ yio̱w kɛ business wi̱i̱ mi lätdi kä thop yio̱w pay kɛ weekend. Dak nɛy di thuɔ̱k kɛ academy ŋu full kä kɛ. So dee na kulɛ nyuɔn ŋu. Ala pɛl kɛ liw tëë kä nuɔrɛ pɛl in diɛn kä nuɔrɛ kulɛ jɛ nuɔrɛ tekɛ Bible school cikɛ pɛl thiɛ kä min tekɛ Bible kɛn gɔr tekɛ theologist ŋuan. Nuɔrɛ tekɛ master degree in te ŋuan ti thuɔk kä different field, engineering, all the field. Tin go̱r kä Ethiopia na thin ti thuɔk thin kä nuɔrɛ. Educational kä academic kɛ nuɔrɛ very, kɛ they are very excellent. Ci kɛn pel kä university ni Ethiopia an tam. Kan mi refer you gaat nuɔrɛ cikɛ pel lɔŋ wal. Yɔ mi wa wä na kä ko̱r jɛ la kɔn a guic nɛ mi kɔn ben la thiaŋ ni ɣöö cal ni federal kɛn bɛr i̱ kɔn a nak makɛ ni. Thilɛ luɔt. So ram mi thil luɔt kä ti diaal tɔ̱ thilɛ ŋa̱t thilɛ cɛ na leny kɛ gɔ̱a̱r cɛ na leny kɛ nɛy te duel kuɔth ŋäc pɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p duel kuɔth cɛ na leny kɛ ko̱r mɛn dee na ku yak kɛ jɛ ba wä pal ɣöö ku ŋa̱r kɛ na ɛ nɔmɔ ku la ŋu. Ɛ jɛn ta̱a̱ ɛ kɛn politician ku na lɛ jaak ŋa̱r bɛr kɛ naar kɛ cikɛ te na kulɛ ka̱p jɔk ku bar gua̱a̱th ɛ jek. Kɛ raan mi a tet ka̱p jɔk ya raan jiök pi̱m ni ram mɛ ram ci dee pi̱m a dee ji̱ moc buɔt dee wum di lo̱ny riɛm kɛ liw kɛ ca tet ku ka̱p jɛn ta̱a̱ lɛt official ji̱ official kɔn kɔn nuɔɔrɛ ci tet raan kulɛ ka̱p jɔk ku bar kɔn ɛ nak. Kɛ yɔ ji̱n jiɛɛr ba i̱ ben ka̱p ɛ kɛn duɔɔr lar ba i̱ ka̱p. Lo̱ni ni i̱ duɔl kä nuɔ̱ɔ̱rä ba kɛp kä duɔl bɛr nhiamdiɛn jäl bɛr ɛ mɛc la raan yɔr mac di ŋuäk ni nhiam nuɔ̱ɔ̱rä ci nuɔ̱ɔ̱rä dee mi la duɔl. So nɔmɔ banɛ dhil moc kɛ pek ɛ walɛ. Thil ram ba päl official mi wä rɔ naŋ kä ɣöö i̱ lät ni la lat ci lat la lät ni wen i̱ kuɔn a la luɔm ba ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱ ram ɛ näk nɛ diaal nak kä ŋa̱t ɛ tɔ bi nɛy a nɛ kiɛ näk ba gɔ̱r mi ca jek ba näk. Kɛ ɣöö useless. Thil ram bi tɛr tɛr kɛ ɣöö ram mi näk na run diaal ti nak nak tetdɛ dee kulɛ pal ŋu.